Kan u kan pa simi Reverend Lairam Hu a dihdongnak bik a ruak bik cungin Pathian kan thangṭhatnak le thawngṭha bia kan i hrawmnak ding caah Baibal ka thimmi a pakhatnak ah ka hun rel lai. Hebrew dal 13 caang 17 ka rel lai. Hebrew dal 13 caang 17. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rianṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nanmah kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai. Nan ngaih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan caah a ṭhahnem lai lo. Cathiang kan theimi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Kan u kan pa simi Reverend Lairam Hu a dihdongnak bik a ruak cungin Pathian thangṭhatnak caan ah thawngṭha chim dingin caan ka hmuh caah hin keimah lei kap in ka lung ai lawm ko, ka di a riam ngaingai ti kha chim ka duh. Zeicah ti si ahcun kei cu lehlang tein Hakha rian a rak ṭuanmi ka si i kan u kan pa Reverend Lairam Hu a tuanbia zong hi tampi a theimi ka si lai lo. HBA ram chungah kan u le kan pa pastor amah he rian a ṭuanṭimi rianṭuan hawi tampi nan um i cu lakah hi tluk a sunglawimi caan ka hmuh caah hin ka lung ai lawm ko. Thihnak ruang kung cungin a si zongah timi te kha langhter ka duh. Mah vial cu si ko selaw caan nih a kan deih lo caah ka duh ning paoh in ka hun chim ve ko lai i March thla ni ruk Manle sizung an kalpi lai te ah khan suimilam pakua hrawng ah HBAGS Renzol Nawl Cung Lian nih phone a ka chawn i Nancy pa a zawt na thei maw? Atu hi Manle sizung ah kalpi ding si tiah a hon ka chawnh i zeihmanh ka theih ṭung lo ka ti i kan ngunkeng a simi Saci Tluang Pum he kan rak ra colh i a ihnak khaan pawng te ah kan ṭhu i bia kan ruah i a mitthli te a hai. Zeitindah na zawt, na zawt zong kan thei ṭung lo tiah kan chawnh i a mitthli te a hun hai tikah khan ahohmanh kan lung a ṭha lo i kan mitthli a hai cio. Sihmanhsehlaw Pathian nawl si ko, na dam ko lai tiah thazaang kan hei pek i a kal lai te zongah nangmah nih aw thang in thla kan campiak ko law zapi tein kan cam lai an ti. Thla te kan campiak ta i cutete cun man le a kal i minung lei kap kan duh ning ahcun man le a vai thlop lai i dam tein a hung tlung lai ti kha kan duhnak a si bantukin thla zong kan cam. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhan ning le khuaruah ning le minung duh ning ai khah lo caah nihin ni ahcun a ruak tu nih a rak kan phanh i nihin ni ah Hakha khuapi ngaihchia in kan um. Reverend Lairam Hu hi thonghnih le kum nga Thantlang Baptist Church i church pastor ka ṭuan lio ah CBC ah a ṭuan i cu lio ah rak kan tlawng i inn kip ah mission rianṭuannak ding caah thlacam in bawmhnak hal ah cutete cun kan rak vak i cucu a voikhatnak te kan rak i theihnak a si. Cu hnu cun rian dangdang a ṭuanmi kan si caah kan i hmu kho lem ve ti lo. CACC ka hong ṭuan hnu ah anih hi Art and Culture Department chairman a kan ṭuanpiak i cuticun hmunkhat ah rian kan van ṭuan i nihin ni a kan thihtak tiang cuticun amah le keimah kan i pehtlaih ning le kan rian ṭuan ning kha si. A tuanbia kha an rel ti lo i kan kut cungah a phan dih i nan rak rel dih cio lai ti ka ruah. Ka hung phan i a tuanbia ka hon rel tikah Reverend Lairam Hu hi Laimi pastor vialte nih kan i zohchun tlak kan u kan pa pe si hi ti hi ka nunnak a um. Zeicah ti si ahcun kum 30 Pathian rian a ṭuan i kum 30 Pathian rian a ṭuan chungah hin Khrihfabu ah kum thum te lawng a ṭuan i kum 20 le kum sarih hi zung ah ṭhu in hruaitu dirhmun a ṭuan i hi bantuk pastor hi Laimi ah kan um rih lai lo dah tiah ka nunnak ah a um. 80 le kum sarih ah Bible siang dih i 80 le kum riat in HBA ah a ṭhu colh i cuticun ZBA a zokhua a ṭhu i HBA a ṭhu ṭhan i CBC a ṭhu i a hong kir i ZBA a ṭhu ṭhan. HBA hmanh ah hin term hnih tiang a ṭhu. Sorry, voi hnih tiang a ṭhu i zu secretary in ENM secretary in a rianṭuan ning a sining tete ka zoh tikah Laimi pastor vialte lakah zohchunh awk tlak a va si dah. Hlaphuah a thiam lawng si lo, thawngṭha chim thiam lawng si lo, hruai zong a thiam timi kha a tuanbia fiang tein nihin ni ah kan hmuh. Pastor tam deuh cu thil pakhat kan thiam ah thil dang kan thiam ti lo. Evangelist in thawngṭha chim a thiam ngaimi minung tampi hi hruainak lei ah uknak lei ah rianṭuan a thiam lomi tampi an um ve. Cu bantukin hruainak lei a thiammi hi thawngṭha chim lei ah a chambaumi pastor tampi kan um ve. I cuticun minung pakhat nih thil tampi pastor tampi nih kan kemh kho lo. Sihmanhsehlaw hi kan u kan pa a tuanbia zoh tikah a thiammi a tam tuk. A thiammi a tam tuk. Pathian nih pahrang a rak pekmi a thiammi a tam tuk timi hi a tuanbia kan hmuh tikah upat tlak le bochan awk tlak taktak le a keneh hi pastor vialte nih zohchun awk tlak Pathian rianṭuan ṭha timi hi nihin ni a tuanbia fiang tein a lang. Ka nu Nancy nu nih a chimmi kha pa vialte nih kan i cawn awk ah a si tiah ka ruah fawn. Zeicahtiah ramdang hna i khual a vung tlawn tikah ramdang ahcun mileng tampi nei, hawikom he an ṭhu an dir. Sihmanhsehlaw cu bantuk lio caan zongah nupi le fale hna kartannak in nikhat ah voi hnih voi thum voi li telephone chawnh lengmang timi kha har taktak mi si. Khan khan zeidah langhter kan ti si ahcun zeitluk in dah nupi le fale kha a dawt hna i nupi le fale kha khoika kalnak poah ah zeitluk in dah hnak kar ah tenh hna timi kha fiang tein khan khan a langhter i cucaah cun patung vialte zong nih kha a lungput le kha a tuahsernak kha kan i cawn cio a si ahcun chungkhur khar ah nu le va pa le fa dawtnak timi hi zakhat ah zakhat kan nei dih lai i chungkhur khar ah hin vanram kan ser khawh dih cio lai timi kha kha kan pa kan u a nunnak le a tuahsernak nih nihin ni ah a kan hmuhsak tiah ka ruah i cucaah cun pa vialte a simi zong nih a tuahsernak te kha kan i cawn cio awk si tiah hon langhter ta ka duh fawn. Hla a phuahmi ah kha fung thong thum le fung zang reng lo ti si i a rianṭuannak kum 30 a si i ka hun tuak i nithum ah fung khat in hla phuah. Nithum ah fung khat in hla phuah i ka khuaruahhar. Ka nu kan pa hi a zawt hna zaw bal hnga lo maw ti hi ka thinlung ah a um. Kei hna hi zawtfah tam ngai mi ka si i raifanh hna ka nei ka zaw lengmang i a caan caan zarh khat hna ka kua zarh hnih hna ka kua i ani hi zaw lo tein ma Pathian nih a zohkhenh hnga i nithum ah fung kan nan hla phuah khawh hnga timi hi ka nunnak ah fakpi in khua ka ruahter. Kum 30 Pathian rian a ṭuan i ni 300 le ni 65 in ka kar i a hla phuah min ka hon tuak tikah ni thum ah fung khat hla phuah khawh. Kan chim cang kha a rian a tam tuk ve cu mu. Thawngṭha chim a vak cu mu. Zung ah uknak tlaih cu mu. Chungkhur kha ca rian a ṭuan cu mu. Cu pa i nithum ah fung khat tuak in hla a phuah khawhmi ka tuak tikah zeitluk in dah Pathian a dawt i zeitluk in dah hla lei ah hin Pathian nih thluachuahnak a pek timi a nunnak hmuh tikah hi kan u kan pa a nunnak zoh tikah hin Pathian in a hman hringhran Pathian a hman hringhran timi hi a tuanbia fiang tein kan hmuh. Cucaah cun a pakhatnak ah langhter ka duhmi cu hi kan u kan pa hi Laimi kan pasal ṭha si ti hi langhter ka duh. Zumh awk tlak sal ṭha, zumh awk tlak Pathian riantu ṭha si timi hi hmuh khawhmi si. Bawi Jesuh Khrih nih bianabia in sal pathum kong a kan cawnpiak i thong nga, thong hnih, thong khat a pekmi hna sal pathum tuanbia kan zoh tikah thong nga thong hnih a pekmi hna nih chaw an lehthal i a karh tampi an hmu i Pathian lung an rak ton bantukin hi kan u kan pa te hi a cawnnak in ti ahcun diploma te a si ko nain Pathian nih a khinhmi rian hi nganpi in a ṭuan i Pathian nih a pekmi rian hi a karhter i mi vialte nih tem cio khawh dingin rian a ṭuan i Pathian nih a pekmi a degree te hi mi zapi hman kho dingin a letthal khotu kan pa a si i cucaah cun Pathian rianṭuantu kan u kan pa pasal ṭha si ti hi langhter ka duh. A pahnihnak ah Pathian nih a pekmi nunnak le fimthiamnak pahrang hi amah le a zawn te ah a hmang thiamtu kan u kan pa si ti hi langhter ka duhmi si. Minung tampi hi hlaphuah zong an thiam ve ko. Hla zong an phen cio men lai. Nihin ah nan ton bal cio lomi kan hmuh bal lo kan hmuh bal rih lomi cio ruak cungah program si ko lai tiah ka ruahmi cu Bethel nih hla an kan rempiak i kan nule nih amah phuahmi te an rem i Cinrung nih an kan rempiak i amah phuahmi te an rem i hika mino nih hla an kan ramhpiak i amah phuahmi te an ramh i a luan ciami ka nunnak pastor ka ṭuannak zongah ruak ka humnak le mithi ni thawngṭha ka chimnak zongah nihin bantuk program ka tong bal lo. Amah phuahmi lawng te nihin ah hla a ruak cung i an van sakmi zoh tikah lunglawm taktak a si. Kan ngaihchiat ni si ko nain lunglawm taktak a si. Cinrung tuanbia neihtertu kan u kan pa si. Hika sang le zawl ṭhanchonak ding ca i hla a kan phuahpiakmi kha tuanbia ro sung si. Kan nu le Bethel nih an sakmi zong cucaah cun langhter ka duhmi cu Pathian nih pahrang a pekmi hi ningcang tein a hmang thiammi kan u kan pa si ti hi langhter ka duh i cucaah cun nihin ni a nu le pa vialte pastor kan dihlak Pathian nih a kan pekmi pahrang cio hi ningcang tein kan hman cio ahcun kan ram dawhnak le sersiamnak le ṭhanchonak caah an si dih ko ti hi langhter ka duhmi si. Pathian nih pahrang a kan pek cio. Cu pahrang a kan pek ciomi kha hmanzia tu thiam a hau. Cucaah cun pahrang a kan pekmi hmanzia thiamnak ding caah nihin ni ah kan u kan pa a nun hi cawn awk a tlak tiah langhter ka duh. A pathumnak langhter ka duhmi cu kum thum chung atu ah ka chim cang bantukin Art and Culture Department kan chairman si i khual kan tlawng pah tawn i a khua kip ah mi theih hngalh nei. Kan kalnak poah ah hin telephone a chawnh hna le zeitin me mi telephone zong na lak cawk ka ti i kan kalnak poah ah hin hawikom a nei. Kan kal pah ka ti tawnmi cu ka upa na ka tei tuk dawkaw hi ka ti. Kei hi ZS ka si nain ka kalnak poah ah Pastor rian ṭuan hawi phone number hmanh hi kai lak kho lo i nang cu mi zei phone number poah nan ei kan kalnak poah chuncaw kan ei khawhnak ding caah hawikom na nei lakphak kan din khawhnak ding caah hawikom na nei tiah ka ti tawn. Le cu caah cun a nunnak ah hin mi hawikom a thiam. Mi tang ai dor, mi nih an komh duh timi kha fiang tein a lang i cucaah cun pastor rianṭuannak ah hin a biapi taktak ve mi cu mi he i komh thiam hi si. Pastor tampi cu mi he kan i kom thiam lo i kanmah um in kan um i a caan caan ahcun member zong nih thlacam hmanh ah an kan sawm ngam lo. Cucaah cun member vialte nih ngamh ngai in i umter hi um khawh hi pastor ca biapi tukmi si. Kan member dihlak le mi vialte nih an kan ngamh i an kan tlaihchanmi hi pastor rianṭuannak ah a sunglawi bikmi si. Cu a sunglawi bikmi nun cu hi kan u kan pa nih a cotin. Cucu pastor vialte zong nih kan a cawn awk, mi vialte zong nih kan a cawn awk a si tiah ka ruah. A palinak le donghnak a langhter ka duhmi cu ram dawtnak a nei taktakmi si. Miphun dawtnak a nei taktakmi si. Kan a ton ahhin ram dawtnak politics kong hi a ka chim pengtu si. Atu ah kan ram a hung buai i nu le pa a thar in a lung a fimmi tampi an um. Mino a thar in a lung a fimmi tampi an um. Sihmanhsehlaw hi kan u kan pa cu tuan tein a lung a rak fim cang. Tuan tein thil a rak hmuh dih cang kan ram kong hi. Cucaah cun dawkaw a fapa ram caah a thap cu. A fapa ram caah a kan thap piak i cucaah cun hawi nih kan rak hmuh hlan ah ram kong tampi a rak hmu cangmi si. Ram kong tampi a rak ruat cangmi si. Miphun kong thukpi in a rak pil cangmi si. Cu miphun a dawtnak le miphun a ṭanhnak a lungput le a tuahsernak vialte zong nihin in hmailei Laimi kan kalnak ah kan i cawn dih awk a si timi hi nihin ni ah a ruak kung ah cu a lungput zong cu langhter ka duh tami a si. Caan a sau lai caah a donghnak ah ka kal cang lai i Pathian bia ka hon relmi te khan bia fun ka duh. Nan hruaitu hna kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rian ṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nannih kha an in zohkhenh hna. Mi vialte hi vawleicung i kan cawlcanghnak le kan rianṭuanmi tete hi Pathian hmaika chim a si te lai. Jesuh Khrih hmai kan phak tikah phuan kan si cio te lai. Cucaah cun zumtu a simi vancung pennak chungah kal ai timmi vialte cu Jesuh Khrih hmai ah kan i tong dih te lai i cuka hmun ah cun kan rianṭuan ning cang kan chim cio te lai i chim awk a nei lomi cu cu ni ah cun ningzak in kan um te lai. Cucaah cun nulepa u le nau hna, kan ram le kan miphun caah siseh, kan Khrihfabu caah siseh, kan sang le kan veng caah siseh, zeitluk in dah ka ṭuan khawh ve lai i zeitluk in dah kai pek ve lai i Pathian nih zeitelei kam dah hmanh a ka duh ve timi hi nihin ni ah biatak tein ruat ṭhan tuah hna u law kan nunnak hi midang ca miphun ca ṭhathnemnak le santlaihnak a neimi nun in kan hman cio a herh hrimhrim. Cucu Jesuh Khrih hmai kan phak tikah zeitindah vawlei cung na rak nun lio ah na rianṭuan ning a si kha chim hnik tiah a kan ti te lai i cu tikah cun zeidah kan chim cio te hna lai. Hika in pei Pathian bia kan hmuhmi si cu Pathian hmai ah chim an duh te lai caah i din loin rian an ṭuan ti. Cucaah cun ka rianṭuan hawi pastor vialte hna zong nih kan ruah awk cio ah ka duhmi cu Pathian rian kan ṭuannak ah hin menh lo ngai le ei din lo ngai in rian kan ṭuan tikah kan Khrihfabu a dam i kan Khrihfabu thluachuahnak a hmu i kanmah zong upat hmaizahnak kan co ve. Cucu vawlei rianṭuannak zongah a si ṭhiamṭhiam, chungkhar rianṭuannak zongah a si ṭhiamṭhiam. Hihi hmai ah i thlak ve hna u sih. Kan u kan pa nih Pathian rian a ṭuan chungah ka langhtermi thil pali ruat bu tein hmailei kan nunnak hmang cio hna u sih ti sawm bu in ka bia ka donghter. Thawngṭha kan i hrawmmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak pe ko seh.